Magbabasa kita yana hin mga pulong nga may tunog nga ay. Iniyan mga laton nga may tunog nga ay. Basahon naton. Andam na ba kamo? Maupay. Ay. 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 Kamuliwat masangkay. Nay. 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 Kamuliwat masangkay. Gay. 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 Kamuliwat masangkay. Tay. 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 Kamuliwat masangkay. Hay. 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 Kamuliwat masangkay. Pay. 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 Kamuliwat masangkay. Kay. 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 Kamuliwat masangkay. Yay. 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 Kamuliwat masangkay. Say. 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 Kamuliwat masangkay. Ray. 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 Kamuliwat masangkay. Ngay. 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 Kamuliwat masangkay. Day. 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 Kamuliwat masangkay. Bay. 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 Kamuliwat masangkay. Lay. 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 Kamuliwat masangkay.
May. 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 Kamuliwat masangkay. Why? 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 Kamuliwat masangkay. Makarit! Yan na, atong babasahon ang mga pulong nga may ada han pipira hiningalaton. Tika nga naton. Na. Nay. Nanay. Kamuliwat masangkay. Bo. Nay. Bunay. Kamuliwat masangkay. Ta. Tay. Tatay. Kamuliwat masangkay. A. Tay. Atay. Kamuliwat masangkay. Tu. Hay. Tuhay. Kamuliwat masangkay. Ka. Pay. Kapay. Kamuliwat masangkay. Sa. Kay. Sakay. Kamuliwat masangkay. Mi. Say. Misay. Kamuliwat masangkay. Hu. Say.
Husay. Kamuliwat masangkay. Ki. Ray. Kiray. Kamuliwat masangkay. A. Ngay. Angay. Kamuliwat masangkay. Si. Day. Siday. Kamuliwat masangkay. A. Bay. Abay. Kamuliwat masangkay. Ba. Lay. Balay. Kamuliwat masangkay. A. May. Amay. Kamuliwat masangkay. Sa. Way. Saway. Kamuliwat masangkay. Makarit. Sugad nga ripaso, iyo babasahon ang mga pulong nga ipapakita.
Hasunod liwat nga aton pagbansay. Damo nga salamat han iyo pakig-upod ha akon. Bye-bye!